Arat lapen angtan akar biarat lapen ke cenghon media kado kami pan langsih kadang baca lo ini itu masuk perang ke amel gitu pak kasi ini itu bangso perang ke kibi pona petal kalang ke lapena hitam tang ning ciklo yoner ket an kia se klaivet ke doji fa si itu kabirong saramai lapen kisies lapen ramai ang parta kiasi lapen ke song truck atum stame itu pan ng cerap ng cetudun alang itu pen si pinyarang bomang bompen pinyan karek ikora truck sinang lelo kasi laso puta lo nilito kabirong saramai pen stame ang tan gitu KSA karbang long tan gitu KSA abang puat tuhan lapen karbang long ang bong itu manpeng itu asong-asong at tumpang stame ini tum jongjung pen ahem dam tekte siti kiron dam tekte hidup kiron tekte tuai pisitame alang itu bani tum kun pen chot sitame pen WhatsApp pen có thấy lo nó sẽ lang lịch tum stame kaddo kawi ke la pen ke kia se ting room ko aning the pen ni lịch tum pina kia se rupri aktom phang stame matang te rupho alang lịch tum stame uthot ni chiri pen hoi tuang di tai mene asi rupho kusini tum panong lo kai share ko te lam kusi kasi alang itu man kaddo kawi ang tan KSA lapen ke dakal gang long man ping itu social organization ampang asong pamang stame nili tunga WhatsApp naki palian kido palian ke muningani la KSA kili wang stame alira cham lapen ke ahir jumi nang pidun poposi ang tan KSA tumhan lapen ke kargang long man peng itu social organization teman sitame itu kargang long arat pen arat at tumapan itu kargang long kacin hon akorte injil kithe kiri tong bang pu bang pi lamet pu han sitame itu kargang long sama mai pen sitame alang itu han hiro jome lapen ke jakong horang KSA iklaivet doji pu ning thepen ang tumhan kacuning ni pon lo lapen thu ni tu karbi rong saramai pen stame KSA klaivet doi pan anam hirjuni ang pansi pinap KSA i klaivet i pengvet 1952 halasu protap chandro to bi lapen kandiram timu ki pamanta KSA isiwet ki pamanji pansi ni tu karbi rong saramai pen kabo ipon son hatak si nang cerap na situ serkote rumpote karbi ramai karbi culture society lapen KSA mai pu chun bang atum lapen ke song truck ile ot abang pu atum alang itum pensi kaddo kawi karbi akai along kisung ke boy longri rong pat ilam haki ke pachun thegya phan khe phanar jap thikpon thegya phan tu ang rumpon pini laso media long anglo kido alang litum nilitum ang bong stame alang litum phan asong kira tum hantame kili le dut thai mena sita bang putin asong manpeng do song tum stame kithe kiri lapen ke tok bang pi lamet pi kiri pi atum bat anstame nilitum kaddo ko pantame diapon po busi nang to makaddo ko panta karbang longarat apan nilitum chuning pono kasi kaddo ko stame ang litum ma hiru jumelong pon po ning thi pensi pinap karbi lokachali asong isavet klaivet kili gelo hiru jumi nang pidun po ning thi pensi
Pinyang Tuhan kado kawi kar yang long cing hana rat an la pengke ang tanah kar di arab an tane nilai tung kar di long saramai pen kardom bajolo la pengke kurang tu bajol pardon